save your body. Assalamualaikum bosku, jumpa lagi di YouTube Spinnya Lawi Truk Video. Bagaimana kabarnya bosku? Mudah-mudahan sehat semua dan dilancarkan segala urusan dan rezekinya. Amin. Pada video kali ini kita akan lihat video sebuah truk tangki CPO terjebak tumpahan minyak di Sitinjau Lawi. Jadi daripada banyak basa-basi, mari ikuti video ini sampai habis. Jangan lupa like, komen dan subscribe-nya ya bosku. Woi, banyak serak bos. Banyak pak. Thank you.
ni tidak boleh lah. Jom.
Gila lah. Akhirnya, kita cek. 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 Kita cek.